Ирхи кӑмӑл. Ирхи кӑмӑл. Ирхи кӑмӑл. Ирхи кӑмӑл. Ырӑ ир сунатпӑр сире юратнӑ тус-тӑванӑмӑрсем. Хапӑл тӑватпӑр ирхи кӑмӑл кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайне. Ҫак ире хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа сирӗнпе эпӗ пуҫлатӑп Маша Самделова. Манпа пӗрле паллах эсир юратнӑ сасӑ режиссерӗ Дмитрий Ефремов. Паянхи куна та эпир паянхи ире те Ҫӗнӗ ҫул пиркиех хамӑрӑн калаҫӑва пуҫласшӑн туссем. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ ҫулччен тепӗр иккӗ ҫывӑрмалли ҫеҫ юлчӗ ӗнтӗ кайран вара шавлӑн та хаваслӑн кӗтсе илӗпӗр эпир сирӗнпе Ҫӗнӗ ҫул уявне. Ҫавӑнпа та паян ир-ирех сире пирӗн радиоитлекенӗн пултарулӑхӗпе паллаштарасшӑн. Ҫак радиоитлекен питӗ хастаррине палӑртса хӑварасшӑн. Вӑл Тутарстан тӑрӑхӗнче пулсассӑн та пирӗн радиона, пирӗн кӑларӑмсене чунтан итлет. Паянхи ирхи сӑвва Ҫӗнӗ ҫул ҫитет яллӑскере Алина Тайпи шӑрҫаланӑ. Йышӑнса илсемӗр, Ҫӗнӗ ҫул ҫитет. Ҫӗнӗ ҫул ҫитет, кивӗ ҫул иртет. Хӗл Мучи парне-сарне хатӗрлет. Васкать инҫетрен ачасем патне. Ҫитес тет хуласене, ялсене. Юр кӗрчисем урлӑ ашса ҫитет. Ҫӗр ҫинчи пур ҫын та ӑна кӗтет. Шап-шурӑ юр пӗрчи йӑлтӑртатать, илӗртӳллӗн куҫа йӑмӑхтарать. Сип-симӗс чӑрӑшӗ капӑрланнӑ, тӗрлӗрен тетте ун ҫине ҫакнӑ. Чӑрӑш тӑпринче ҫӑлтӑр ҫутатать, ҫӗнӗ ҫул ҫине ҫуттисене сапать. Эпир те юратнӑ радиоитлекенӗмӗрсем ирхи кӑмӑл кӑларӑмра ир-ирех чун ӑшшине, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑма сирӗн ҫине сапалатпӑр, сире парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та паянхи ире те кӗҫнерни куна пӑхмасӑрах туссем хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ирттересчӗ. Халех ташлама пуҫлар, вӑранар, ҫывӑракансене вара сӳле-сӳле вӑратар, ташша йыхравлар, ҫупӑрласа чуптума та манса ан кайӑр туссем.